Okay, I feel like the last video seemed rushed. Yeah, because I always try for my videos to be less than 10 minutes. But ngathi ndibaleke kakhulu. But wethu saphinda ndibuyele kulaa topic. For now, ndifuna uthetha nabahlekazi, ndifuna uthetha nabantu abathwasileyo. Abathwasileyo kufanelekile, hayi abathwasiswe ngenkani. I'm getting ready, guys. Ndiya eNtlombeni, eMdantsane, ndiyochitha iindwendwe. Iindwendwe ziinyusi, for those that don't know, as in bees, ezakheleyo kulaa mzi. It's time for them to go back to the source. Zibuyele kule ndawo bezithunywe kuyo. Anyway, today's topic. Ndifuna ufika kulaa mzi ndi-hot. Ndibaba ngendawo le obhuti ndiqhwabe eGqirheni. Ithi ke guys le nto ndiza nayo, khaniyekeni usifakele ipressure tu. Qinile. Yekani ukusifakela ipressure. Sesinepressure nje kungenxa yethu. You know, the Mawenis and the Scotenis of this world, I feel into bakule soup bakuyo. They've succumbed to pressure. A lot of us, you know, siyangena kule trap. Hence, I usually say, you know, I take time off when I feel like, hey, it's getting too much, you know. When I feel good, there's a lot of disrespect. I watch my comment section on all my social media platforms. When I feel like ngathi ngoku ndiqheleka kakubi, ingathi ndikhapkhapha, ingathi ndilula, you know, people can feel like they can just talk to me anyhow. I take a step back and, you know, andingomntu confrontational, so andizube ndini, you know, I will not be calling people to order and wara. I just switch off and create a distance where to can ndinqabe ndithule, you understand? Mhlawumbi ndiyadika. You know, sometimes you think intoba when usamameleka you're still happening kanti abantu sebedikiwe nguwe. So mna I do take time out. You understand? Because guys, niba too much pressure niyifakelayo kumathwasa nakubantu nje abathwasayo, abathwasileyo, amagqirha. Ukubona ezanto zithi umntwana abantu ngoku uthwasile wagqiba walinikwa ijoba. Imibuzo seyiqalile koomakazi noodadobawo intoba hayibo, zingena nini iindwendwe? Kutheni nawethu noko i-6 months iphelile anikeva kuthiwa kukho abantu? Kutheni wena ungafani nomamakho uphume nawe khe kuthiwa kukhatshwa wena wasoloko ukhapha yena? Yaziva ezanto. Kanti wena unyanga nini? I mean, really, guyzini, we don't need that pressure. You know, for example, mna abantu endibaphiweyo ukubathwasisa, hey guys, le ndaba yokungabi na-light iyandihlupha. It's beginning to bother me. Because now ikhamera yam andiyazi yenza ntoni, on and off ilantuka ilight yayo. Anyway, mna ndiphiwe abantwana abancinci. You know, ile genge isafundayo isikolo, ile genge basaqala iicareer zabo, you understand? So mna even, you know, in me motivating them, I don't want them to focus kakhulu ebugqirheni, ekunyangeni and so forth. Not that I'm saying bangabikho serious ngobunyanga babo, kodwa it's not guaranteed into yokuba
sonke sizawuphila ngokunyanga. You understand? Nazi la pressure unnecessary. Ufumanisa uba ngoku wonke umuntu feels obligated into yoba nam abantu bathengisa ii-products, abantu banee-products. You understand? Oononkwenkwezi banogeliswa ii-products zabo, benza ii-shower gels. Heyi nam mandenze isepha, heyi nam mandenze ikhandlela, heyi nam mandenze wethu into ezenziwayo. Uyayiva ke ngoku, which is unnecessary. Ufika abazali ke ngoku kusenziwa ii-loans because wow kufuneka kunikwe i-capital. Nanku umntana osando ugoduswa ufuna naye uphuma bonakala into yoba uthwasile une-product ayenzayo. You understand? Hey gayizini, hayi man, kukho nabantwana endibabonayo apha kooTikTok. Uthi wamjonga lo mntana ufumanisa into yoba ingathi kunomvuma kufa nje, okanye mani uzofundisa thina phofu nabanye ngobugqirha. Because wow, kukho amagqirha anooTikTok, amagqirha anooFacebook, anooYouTube. You understand? Abantwana are rushing, chasing numbers on TikTok, you know, discussing topics they have no business discussing. Umntwana oyala abanye abantwana athi ndifuna nina abanesithunywa. Uyayiva ke ngoku? I mean, ezinye izinto usafunda, allow yourself, give yourself time to learn. You understand? Lizawufika ixesha, lizawufika ilixa. Mna, I don't mind abantwana abathwasayo, you know, on social media platforms, but share with us your journey. You understand? Your experience. You understand how you feel being woken up at 3 a.m, how you feel ukuvasiswa ngamanzi abandayo and all of that. But zikhona ii-topics ezingafanelanga abantwana. You can't teach us ungumntwana when wena kuqala you still need to be taught. You understand? Usixelele into yoba umuntu ukhula njani, ukhulisa njani umoya. Uthi wawumamela ufumanisa into yoba this is a half-cooked message. We understand? And sometimes the way edeliverishwa ngakhona ufumanisa into yoba it can be misleading, and kwayona ifakela ipressure abanye abantwana. They will feel ngathi benza into erongo bona. You understand? Sifakelana nje ipressure unnecessarily so. Abanye bethu are not even meant to kunyanga. Omnye bethwasela nje into yoba abe right. You understand? Ithonga lako kwabo. Kukho umuntu okwakumele ubuthwasile back then akathwasa, ngoku ungene kulo mntwana ukuze lo mntwana amthwasele. Not necessarily into yoba funeka enyangile lo mntwana, but uzawufilisha ipressure because everyone thinks once wanyangwa nawe kufuneka unyange. Sometimes even ithonga lakho alikagqibi. Fumanisa into yoba ewe ligqibile ngokwentsiko, uthathe wabekwe enkundleni ngokwentsiko kuma uzenzelwe. But in terms of into yoba liqokelelane likupha amandla, alikadibani kakuhle ncakasana. Uyayiva? Awukawufunda umthi, awukawazi umthi. You understand? Kukho imithi ebulalayo. You understand? Yawusetyenziswa ngendlela ethile. Wena mhlawumbi lo mntu wazi ngandlela iyi-one, uthi wawusebenzisa ufumanisa into yoba uyamosha. But whoever kuTikTok kusithwa, uyayiva ke ngoku, xa uthathe into ethile wadibanisa into ethile, abakuxelela ii-side effects zalo mthi. You come here uzosherisha into ezinjalo. You understand? Because u-under pressure yoba nawe mawaziwe njengomuntu onolwazi oluthile. Ipressure le ndithi mna sifakelana yona. Namakhaya ethu ufumanisa into yoba uyithenga nini wena, bani bedrayiva ii-Benz nje, banooTikTok nooYouTube. Kanti lo wakho uYouTube kutheni ungade udrayive imoto uyayiva? Kutheni wena ungakuye koma-Cape Town holiday kodwa uno-YouTube? Pressure guys, pressure. Why are you not vacationing? Uyayiva ke ngoku? Why u-10? I mean guys, bethuna thina sina-school fees to pay. We've got serious bills to pay. Yazi beziqhayiselana nani okokoko, ngexesha lalo nto leyo.
kunzima i-economy ayivumi bethunana for ube sibe siqhayisa. Siyekeni sipixe bhabhayini futhi.